Syiah pembunuh Imam Hussein. نعود ونسأل السؤال الكبير: من الذي قتل الحسين بن علي رضي الله عنه؟ نعم، هو سؤال كبير. فمن الذي قتل الحسين؟ هل هو معاوية بن أبي سفيان؟ أم يزيد؟ أم أهل السنة والجماعة؟ أم الرافضة؟ ما رأيك يا أستاذ أسامة أن نجعل الذي يجيب على هذا السؤال هو الحسين بن علي رضي الله عنه؟ نجعل هذا السؤال الذي يستدل به على قتل الحسين أو الذي يعرف به من قتل الحسين، نجعل صاحب هذا الأمر هو الذي يجيب. فقال المفيد في كتابه الإرشاد صفحة 234: قال الحسين بن علي ماذا قال؟ قال: فإنهم دعونا لينصرونا ثم عدوا علينا فقتلونا. فالحسين يجيب أن الذي قتله هو الذي دعاه. فمن الذي دعا الحسين؟ أهل الكوفة. أهل الكوفة. طيب، هل أهل الكوفة كانوا سنة أم شيعة أم هندوس أم نصارى أم يهود؟ نحن في هذه الحلقة المباركة لن نستدل بأي كلمة من كتب أهل السنة والجماعة، بل استدلالنا بالكامل من كتب الشيعة. فهل أهل الكوفة كانوا سنة أم شيعة؟ يقول الشيخ الشيعي باقر شريف القرشي في كتابه حياة الإمام الحسين المجلد الثاني المجلد الثالث صفحة 12، يقول: إن الكوفة كانت مهدا للشيعة وموطنا من مواطن العلويين. كانت الكوفة مهدا للشيعة العلويين وموطنا من مواطن العلويين، وقد أعلنت إخلاصها لأهل البيت في كثير من المواطن. أعلنت إخلاصها لأهل البيت وكانت مهدا للشيعة. حتى قال في نفس الكتاب في المجلد الثالث ولكن صفحة 13: وقد غرست بذرة التشيع في الكوفة منذ خلافة عمر. يبقى إذن الكوفة من خلافة عمر كما يدعي الشيعة إلى مقتل الحسين كانت مهدا للشيعة. Jika kita simpulkan, semua pernyataan fitnah ini hanya menukil kitab-kitab Syiah menyatakan bahwa Al-Husain dibunuh oleh orang-orang Kufah. Namun tidak ada satupun yang membuktikan bahwa para pembunuh itu adalah Syiah. Yang sangat membahayakan bagi si pemfitnah ini, dia telah menuduh orang-orang Kufah yang di luar Syiah yang mana mereka diam dan tidak membantu Al-Husain. Itu pun jika benar bahwa pembunuh beliau alaihi salam adalah orang-orang Syiah. Dari manakah dia mengetahui bahwa yang mengundang Al-Husain ke Kufah adalah orang-orang Syiah, sementara tidak semua penduduk Kufah adalah orang Syiah? Andaikan saja penduduk Kufah itu Syiah semua dan mereka berkhianat kepada Imam Hussein sampai membunuh beliau, lantas di manakah posisi orang di luar Syiah? Apakah mereka masuk dalam barisan Muslim bin Aqil ataukah dalam pasukan Yazid yang diwakili oleh Ubaidillah bin Ziyad dan Umar bin Sa'ad? Jika kita merujuk kepada pernyataan Ibn Taimiyah, maka akan didapati apa yang dibawakan oleh pemfitnah ini bertentangan dengan imamnya, yang mana Umar bin Sa'ad adalah Nashibi yang membawa pasukan untuk membunuh Al-Husain. Dalam kitab Minhaj As-Sunnah karangan Ibn Taimiyah, salah satu ulama rujukan kelompok Wahabi, jilid 2, cetakan tahun 1986, halaman 70, Ibn Taimiyah mengatakan, sebagaimana yang telah diketahui bahwa Umar bin Sa'ad adalah panglima pasukan yang telah membunuh Al-Husain, kendati dia, Umar bin Sa'ad, berlaku zalim atau semena-mena dan lebih mengutamakan dunia atas agama, akan tetapi Umar bin Sa'ad dalam kemaksiatannya tidak sampai sekeji apa yang diperbuat oleh Al-Mukhtar bin Abi Ubaid yang menampakkan pembelaannya kepada Al-Husain, dan dia atau Mukhtar bin Abi Ubaid membunuh orang-orang yang telah membunuh Al-Husain. Bahkan Al-Mukhtar itu lebih dusta dan lebih besar dosanya dibandingkan Umar bin Sa'ad. Maka orang Syiah ini atau Al-Mukhtar lebih jahat dibandingkan si Nasibi itu atau Umar bin Sa'ad. Di sini membuktikan bahwasanya yang membunuh Imam Hussein adalah seorang Nasibi yang membenci Ahlul Bait, bukan seorang Syiah atau bukan pengikut Imam Hussein.
Kemudian mari kita lihat pernyataan Ibn Taimiyah tentang akidah yang dianut oleh orang Kufah. Dalam kitab Minhaj As-Sunnah karangan Ibn Taimiyah, salah satu ulama rujukan kelompok Wahabi, jilid 6, cetakan tahun 1986 halaman 136. Abu Ishaq berkata, "Aku keluar dari Kufah dan tidak ada seorang pun yang meragukan keutamaan Abu Bakar dan Umar dan mengutamakan keduanya." Dalam kitab Minhaj As-Sunnah karangan Ibn Taimiyah, salah satu ulama kelompok Wahabi, jilid 4, cetakan tahun 1986 halaman 554, Ibn Taimiyah berkata, "Dan di kota Kufah terdapat kaum Syiah yang menolong Al-Husain yang pimpinannya adalah Al-Mukhtar bin Abi Ubaid pembohong, dan ada pula kelompok Nasibi atau pembenci Ali dan keturunannya. Di antara mereka adalah Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi." Di sini jelas bahwa Ibn Taimiyah yang mengakui tidak semua penduduk Kufah berakidah Syiah. Di sana juga terdapat kelompok Nasibi yang membenci Imam Al-Husain alaihi salam. Anehnya, Ibn Taimiyah ketika mengomentari pecinta Ali, dia menjulukinya pembohong. Namun julukan tersebut tidak disematkan kepada pembenci Ali dan keluarga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kami akan memberikan hadiah kepada si pemfitnah ini suatu pernyataan yang datang dari imam yang dia meyakininya. Dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala, karya Imam Adz-Dzahabi, salah satu ulama Ahlus Sunnah, jilid 4, terbitan Muassasah Ar-Risalah, cetakan ke-11 tahun 1996 Masehi atau 1417 Hijriah, halaman 38. Di dalam biografi Yazid bin Muawiyah, Adz-Dzahabi berkata, Yazid membuka kekuasaannya dengan membunuh Al-Husain. Kami tegaskan dengan membunuh Al-Husain, dan dilengkapi dengan peristiwa Harroh. Kemudian manusia pun membencinya, dan umurnya tidak diberkahi. Bukan hanya satu orang saja yang menentangnya setelah Sayyidina Husain. Contohnya penduduk Madinah yang bangkit karena Allah, seperti Madras bin Adiyah Al-Hanzali Al-Basri, Nafi bin Al-Azraq, Tawaf bin Mu'ala As-Sudusi, dan Ibn Zubair di Mekah.